Pada zaman dahulu kala, di tanah Parahyangan yang permai, hiduplah seorang wanita jelita bernama Dayang Sumbi. Ia menetap di sebuah bukit yang tenang, jauh dari hiruk-pikuk dunia, ditemani seekor anjing yang setia bernama Tumang. Namun, tak ada yang tahu, Tumang sebenarnya adalah jelmaan seorang dewa. Suatu hari saat Dayang Sumbi tengah asyik menenun di berandanya, tiba-tiba alat tenunnya terjatuh ke bawah. Dalam kelelahannya, ia berucap tanpa berpikir panjang, "Barang siapa yang bisa mengambilkan alat tenunku, jika ia seorang laki-laki, akan kujadikan suami, dan jika perempuan, akan kujadikan saudari." Sungguh tak disangka, Tumang, anjing setianya, datang membawa alat tenun itu ke hadapannya. Ucapan adalah janji suci yang tak bisa diingkari. Maka Dayang Sumbi pun menikah dengan Tumang. Dari pernikahan mereka lahirlah seorang anak laki-laki yang tampan dan diberi nama Sangkuriang. Waktu berlalu, Sangkuriang tumbuh menjadi seorang pemuda yang gagah, kuat, dan sangat gemar berburu di hutan belantara. Ia tak pernah tahu bahwa anjing yang selalu setia menemaninya berburu, Tumang, adalah ayah kandungnya. Suatu hari, saat Sangkuriang dan Tumang pergi berburu rusa, mereka tak kunjung mendapatkan hasil. Diliputi amarah dan kekecewaan tanpa pikir panjang, Sangkuriang melepaskan anak panahnya ke arah Tumang. Seketika anjing setia itu pun tewas. Setibanya di rumah, Dayang Sumbi bertanya, "Sangkuriang, di mana Tumang?" Dengan polos, Sangkuriang menjawab, "Aku membunuhnya, Ibu." Hati Dayang Sumbi hancur berkeping-keping. Dalam amarah yang meluap, ia memukul kepala Sangkuriang dengan centong nasi hingga meninggalkan bekas luka, lalu mengusirnya pergi dari rumah. Bertahun-tahun lamanya berlalu. Berkat anugerah para dewa, Dayang Sumbi tetap awet muda dan cantik seperti sedia kala. Suatu hari seorang pemuda tampan datang ke tempat tinggalnya. Dialah Sangkuriang, yang telah tumbuh dewasa dan berkelana ke berbagai negeri. Namun ia tak lagi mengenali ibunya sendiri. Keduanya bertemu dan saling terpesona. Sangkuriang jatuh cinta pada kecantikan Dayang Sumbi dan berniat untuk meminangnya menjadi istri. Namun ketika Dayang Sumbi tak sengaja melihat bekas luka di kepala pemuda itu, jantungnya berdebar kencang. Ia teringat akan kejadian di masa lalu. Bekas luka ini persis seperti luka anakku dulu. Seketika itu juga, ia menyadari bahwa pemuda gagah di hadapannya adalah Sangkuriang, anak kandungnya sendiri. Dalam kepanikan, Dayang Sumbi mencari cara agar pernikahan terlarang itu tidak terjadi. Ia pun mengajukan syarat yang mustahil. "Baiklah, aku bersedia menikah denganmu, asalkan kau mampu membuat sebuah perahu raksasa lengkap dengan danau yang luas, hanya dalam waktu 1 malam." Sangkuriang yang memiliki kesaktian luar biasa menyanggupi tantangan itu. Dengan kekuatannya, ia memanggil bala bantuan makhluk gaib. Tanah mulai digali untuk menjadi danau dan pohon-pohon besar ditebang untuk dijadikan perahu. Menjelang fajar, pekerjaan mereka hampir selesai. Perahu raksasa itu hampir jadi, dan danau pun mulai terisi air. Melihat hal itu, Dayang Sumbi kembali cemas. Ia harus segera menggagalkan usaha Sangkuriang. Dengan cepat, ia membentangkan kain sutra putih di ufuk timur, membuatnya tampak seperti cahaya fajar yang menyingsing. Ia juga membangunkan para ayam agar berkokok bersahut-sahutan. Para jin pembantu Sangkuriang pun ketakutan mengira pagi telah tiba, lalu lari tunggang langgang meninggalkan pekerjaan mereka. Sangkuriang sadar bahwa ia telah ditipu. Amarahnya meledak tak terkendali. Dengan sisa tenaganya, ia menendang perahu raksasa yang belum selesai itu sekuat tenaga. Perahu itu melayang, jatuh, dan terbalik. Perahu terbalik itulah yang kemudian menjadi Gunung Tangkuban Perahu, yang artinya perahu yang menelungkup. Sisa-sisa danau yang ia gali kini dikenal sebagai Danau Bandung. Sejak saat itu, masyarakat Sunda percaya bahwa Gunung Tangkuban Perahu adalah saksi bisu dari kisah tragis antara ibu dan anak yang tak saling mengenali. Cerita ini mengajarkan kita betapa pentingnya kejujuran, kasih sayang, dan mengetahui asal-usul diri, agar cinta tidak berubah menjadi sebuah malapetaka. Dan begitulah legenda Tangkuban Perahu, sebuah kisah abadi dari tanah Pasundan yang syarat makna. Terima kasih telah menyimak. Sampai jumpa di cerita selanjutnya.